Tassalu finale aallartilluinnalerpoq aallartitsissummik. Makitsisoqareersimannguatsiarmat. Tassa dommeri unammisussaq ilassereerlugu makitsisarpoq taamaalereeraangamilu ingittarluni kissassinnerat nalaani piareersaasarpoq pappilissani mini allattuillunilu ukualu qanoq pointeqarnermini atortorissaarutinik misissorlugit piareersarluni taavalu kikkut unamminersut taajoriarlugit aallartittarput massakkullu Anja Skov Pernille Lewinskyimut servelerpoq. Anja Skovikkut uani unamminermi malinnaassagut suna sakkugisariaqassuai? Tassa uani Pernille Lewinsky sinioqqullugu inissittariaqartussaavaa arsaq Pernille saatungaaniilluni sakkortoriulluni uani takuarput kukkugaluartoq kisianni piareeqqagaangami ingerlaannaq ajugaaffigisaramiuk taakkua tungimunukaartut. Frieri arpatsissinnaagaanni Pernille tunuanukartillugu tassa aamma pisassaasarput taakkua. Jens Frederik una angingaatsiartorsuugami aamma unammiffimmi initungaatsiartorsuusannguatsiarpoq unammillugu. Tassa taamaappoq kisianni aamma massakkut takuarput ilaatigut inersartinneqarsinnaasartut taakkualu arsaaqqat sumut inissinnissaa eqqarsaatigilluarneqarunik paani angisuunngortinneqarsinnaavoq ukua inuttaasut sumiinnera peqqutaatillugu inississinnaagaanni unammineq pissanganartorujussuarmik ingerlasinnaanissaa ilimagissavarput massakkut Mads Nyvold takisuumik saaffigitikkamik nitsimooraak takuarput. Kisianni iluminni isumaqatigeereertartussaapput saattoqaraangat susoqarniarnersut saavi pingaartorujuugami uani takuarput. Saavernerata kingorna uteriarnerani qanoq uteriartarnersoq malugereersimavaat taamaattumik ingerlaannaq Pernille inissaanut tassunga inissittoq takuarput. Mads Nyvoldip arsaq inissinnerlioramiuk takanna ugguartupilorujussuuvoq. Tassalu maanna Jens Frederik Nielsen, Pernille Lewinskylu arfineq-marluarlutik siuarput, Anja Skov Kielsen aamma Mads Nyvold. Tassa arsaat takisuumerlugu naappallaaraangama taamannak illuatungaani ingerlaannaq masserlugu aalajangiiffigineqartarpoq takuarput aamma uani immaqa pissanganartik takutippaat kukkulluttaartut. Mads Nyvold aamma imminut iluarivallaarnani. Aap. Kitsian taarserpaa imaassinnaavoq kitsian akunnagalugu taamaaliorsimavoq. Maasi aamma siornatigut Island Gamesimi peqataasarnikuuvoq meeqqerivarmi kisianni kingullermi ilaannginnami sungiusarnissamut periarfissaqarpiarnikuunnginnami kisianni ukioq manna sungiusarluarsimanera imaluunniit sungiusarluarsimanini eqqaavaa ippassaq oqaloqatigilaaratta. Aamma sakkortoorujussuusarami. Aana una linje dommerimut qaninneq dommeri nammineq isumagisarpaa. Aap. Sinneri linjedommereqarlutik taakkua ingerlasarput. Taavalu maanna tassa 11-3-mik siuarlutik. Unammineq unitsillatsialaariarlugu oqaloqatigiinnissaminnik periarfissaqarput. Takanna Jens Frederik Nielsen, Pernille Lewinskylu sassariikatapput, Anja Skov Kielsen aamma Mads Nyvold oqaloqatigeeqqaarallartut. 11-mut killikkaangama tassa minutsini marlunni periarfissaqartarput pausernissaminut oqaloqatigiinnissaminut. Taavalu minutsi. Aap. 11 minutseqartarpoq. Taava nikikkaangami sættimi minutsit marluusarput. Taannalu imaassinnaavoq allanngortinneqartoq imaluunniit pointinnermini piffissaarititaq killilerneqartoq uani takusinnaagatsigu ilaanni sivisulaartorujummik periarnissaminnut utaqqerujoortartut unammisartut piaqqinngik iserpoq. Tassa. Eqqarsariasaapallannissaq uani unamminermi pisariaqartorujussuusukka arsaq aallartinneqarniariartoq sukkasuumik ingerlapallattartorujussuuvoq. Tassa patitsineq immaqa pingasut sisamat ingerlanerani arsaq ajugaaneqartarpoq taamaattumik saarnerata kingorna sumununa ilimagineqartartut tunnissaa taanna takorloorsinnaagaanni ingerlariaqqinnissamut periarfissat taakkua ammaanneqartarput uanilu takuarput aamma neriuutigaluarlugu aninissaa isertoq ugguarigaa Mads Nyborg aamma uani. Takanna imminut iluarinngipasittorujussuuvoq Mads Nyborg. Tassa saaffigineqarpoq, saaffigineqarpoq taassuma takusussaavaa saaffigineqarpoq portuallaarnersoq imaluunniit ajunnginnersoq. Aamma ippassaq tuupilernerani taanna Mads Nyborgip eqqaallattaarnikuuaa ilumut portuallaarnersoq imaluunniit ajunnginnersoq taava taakkua dommerinit pikkorissaasut oqaloqatigiinnerani paasinarpoq qaqutigut portuallaartartoq kisianni Madsip ippigivaa Jens Frederik saaveraangami portugalugu kisianni misissuataarnerani taanna ajunngitsumik saavertartoq paasinikuuarput. Kisianni nammineq tassa Madsip portuallaartumik saavertarsimanera aamma takutissimavoq kisianni taannartaa nammineq malugisimanngilara portuallaartumik saavertarsimalluni. Tassa arsap saavernermi patinneqarfissaa aalajangersimasumik killeqarami patitsivissaq qanoq portutigissanersoq timimut naleqqiullugu ilaa. Tassa najugasut alliup ataaniittussaavoq patinneqarnerani taavalu kitsiaq ammut sammisussaavoq taakkua inatsisaapput aamma Badminton World Federationiminngaanniit siunnersuutaanikuuvoq netsimut titarniliorluni 1 meter 10-gunarpoq. Taanna ataallugu saavertoqassasoq kisianni taanna misilittaaneqarnermini suli akuerineqannginnami suli atuutsinneqanngilaq. Ukua inuit assigiinngitsuunera pissutaalluni saavik qanoq portutiginera assigiinneq ajorami. Kisianni pinngitsooraanni saavik qummut arsaat patereernerani qummut ingerlasussaavoq. Taavalu najugasup alliup ataani patinneqartussaalluni. Taamaattumik ilinniarneqartarput qanoq ilinerani portuallaartarnersoq imaluunniit qanoq ilinerani ajortannginnersoq. Jens Frederik Nielsen, Mestering Mads Nyborg punioramiuk taamaalillutik pointit marluinnanngorpaat setsimi siullermi ajugaasinnaanissaminnik. Kitsiani ammut miloriutigigalluinnaqqissaarpaa. Tassalu setsi siulleq naammassivoq. Jens Frederik Nielsen aamma Pernille Lewinsky 21-raartut, Anja Skov Kielsen aamma Mads Nyborg qulinik pointeqarput. Taava minutsit marluk maannakkut oqaloqatigiinnissaminnik periarfissaqarput. Unamminerup ingerlanerani tassa nammineq unammilluni nalunartorujussuusarpoq suna ajunnginnersoq suna kukkussutaanersoq takussallugu taamaattumik iluartarpoq. Ilimininngaanniit orninneqarluni. Ilaanni pissangalluni sukkavallaartumik ingerlaleraanni tassa kukkuluttornerit takkuttarput taamaattumik orninneqarsinnaagunik iluassagaluarpoq kisianni klubbeqatigiikkamik taakkua iluminni taamani aaqqinnikuuai kisianni klubbit assigiinngitsut unammisaqattaarneqaraangata tunuani issiasartut, træneriusartut imaluunniit ikiuutaasussaq taakkualu marluusinnaapput, ikiussinnaasut inuit marluusinnaasarput. Ukioq manna assut B-67-ermiut unammisartunngissaarput. Tassa finalini tamaginni inersimasuni B-67-ermiuinnaat finaleqattaarput inersimasut unammersuarneranni. Tassa eqqaavaa aamma sungiusaraangamik halli ulikkaarlugu sungiusartartut tuupiliinavillutik. Taannalu massakkut iluaqutigivaat. Ilulissani soorlu uagut sisamaanngikkaangatta arfiniliusaratta sungiusartut taanna ajornartorsiut taasinnaasarput ataasinnguarluunniit takutinngikkaangamik akunnalertaarput kisianni B-67-ermiut amerlasoorujussuunerat iluaqutigalugu qanorluunniit aaqqiisinnaasarput ataaserluunniit takutinngikkaluaraangamik. Kisianni aamma takutippaa meerartaat amerlavallaanngitsut. Taamaattumik meeqqani U15-ini U17-ini sineriammiut massakkut sakkortorujuupput kisianni taakkununnga siuarsaaniarlutik suliniaqarniarlutik eqqaanikuuaat maani ataatsimeersuarnitsinni aamma ippassaanik. Maanna pointimik ataatsimik siuarlutik arsamik aallartitseqqipput. Mads Nyvold tamatumuunakkut inissilluataarnerullugu. Tassa aatsaannguaq eqqaanittut periarnerit marluk pingasut ingerlanerani arsaaraq ajugaaneqartarpoq. Taannalu takutippaa aatsaannguaq. Imminut isumaqatigeereerluni uunga serverma sumut ilimagissavarput taava tullia qanoq ilissuara taamannak aaqqereerlugu sukkasoorujussuarmik periarittaarnerit naammassineqartarput una aamma takuarput isumaqatigeereersimasut kia suna kiap arsaq sumiikkaangamik tigussaneraa sumullu inississaneraa. Taakkualu Pernille Lewinsky pinngitsoorani misilittagaqarnini iluaqutigalugu taakkua iluminni aaqqissimavaat. Tassa arsamik inisseriarnerani arsaq utersaariaraangat Jens Frederik ilaatigut massaruminarseriivilluni utersaartarpoq. Arsaq anisimanngilaq Mads Nyvold naatsorsornerliuallakkaanni arriisinnerani takuarput titarnermut tuttoq. Pissangalluni ilaanni neriunnartaraluarami aninissaa kisianni, aap, qaqutigut taama pitsaatigisut unammitillugu qaqutigut anisarpoq. Taamaattumik pinngitsoorani akineqartartussaavoq. Maanna pointinnattaat aapperpaat Anne Skov Kielsen aamma Mads Nyvold. Sakkortunaarlugu. Pimmat Jens Frederik Nielsen aamma Pernille Lewinsky. Pointinnapput. Maasikkut annialluttunuaqqanera takullugu nitsimooramigit tassa iluatsippaat Jens Frederikkut. Arsaq illuatungaanut tussimammat Jens Frederik Nielsen aamma Pernille Lewinsky pointinnapput. Arsaq anivoq. Illoqamik. Qanileraareerput. Sættit sivisorujussuanngilluinnarunanngillat uku marluk. Arnat angutillu inersimasut akuleriillutik iligiiaarneranni finalemi unammisut. Unammineq 20 minut halv time missaani ilimagisarparput. Qammiliораangatta halv timemik immikkoortitsisarpugut taannalu tamatigunngajak eqqortarpoq kisianni tredje sætteqattaarlutik imminut nalingikkaangamik 40, 45 minutsit tungaanut ingerlaarsinnaasarput. Taannartaalu ingasammik finalimut killikkaangatta ilaanni sivitsorluni unammisoqattaarneq pisarpoq. Neriuppunga ullumi kingaalluarpallaarnata piareerumaartugut. Paamiormiut kuultinnattoorput sølvinnattoorlutillu mixed-doublemi bane femmimi. Arctic Winter Gamesimi peqataanikkut niviarsiaqqat mixed-doublemi imminut unammillutik Paamiormiuinnaallutik kuultinnattoorlutillu sølvinnattoorput. Sanianilu aamma Arctic Winter Gamesimi peqataanikkut Toke Kætva Milka Brønlundilu kinguaqqapput. Nuka Mark Nielsen Sissi Josefsenilu unammillugit. Mikael, uani akuleriilluta inersimasut unammineranni mixed-doublemi uani nikingassutaasa annertoorujussuaq takusinnaavarput. Nunatsinni tassa taamatut nikinganeq annertutigiva akuleriilluni unamminerani imaluunniit Levinskip allannguinera ersertorujussuaq uani. Tassa Pernille Levinski akuulersimanera pinngitsoorani sunniutaaqataavoq, kisianni aamma Bror Madsen Tatiannguaq Pedersenilu aamma massakkut peqataannginnera malunnarpoq. Tassami soorunami Bror Madsen eqqarsaatigalugu, Bror ilaasimagaluarpoq uani allannguisinnaanera eqqarsaataasinnaavoq. Jens Frederikimullu Pernille Levinskimullu. Tassa. Takusinnaasarama illuus ukua Jens Frederik Pernille Levinskilu uani pissartanngorniunnermi nikingassutaasa annertuallaaqimmat. Tassa uani finalemi nikingasorujuupput, kisianni aamma ippassaq semifinalemi Anjakkut Maasilu unammersuarnikuugamik kikkut finalernissaat, aap, pissanganarsimapput takussallugu, taamaattumik, aap, imaassinnaavoq pissangallutik taakkua iluatsitsinngitsooqattaartut. Kisianni, aap, pinngitsooratik Pernillekkut Jens Frederikillu sakkortoorujussuunerat uani takutippaa aamma 17-5-imi sioqqallutik massakkut saavilerput. Aap. Arnani allani mixed doublemi taama sakkortutigisuni massakkuugallartoq peqanngilagut. Uani Sara Lindskov Jacobsen mixeraluarluni kisianni finalimut angutinngilaq. Aap. Singlimullu doublemullu taanna pikkorinnerugami mixed doublemi sanngiinnerulaarluni, taamaattumik mixersimagaluaruniluunniit imaassinnaavoq nikinganera taamarsuunngikkaluarluni aamma ajugaangaatsiarsimassasoq. Aap. Pernille Levinskikkut. Tassa nikingassutaasoq uani malunnaatilerujussuuvoq pointerpassuarnik. Aamma første sætiminngaanniit aamma massakkut anden sætimi aamma taamalu unammineq nikingasorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq. Tassa Anjakkut Maasilu kukkullattaarnera akisoorujussuarmik pointit amerlasoorpassuarnik katataasarput kisianni massakkut. Aamma sukkassusaa malunnarpoq. Tassa aajuna soorlu takuarput, nitsimik saaverami ingerlaannaq pointimik annaasaqarput. Taakkualu kukkuseqattaarnerit akisoorujussuarput massakkut taamani pointilersuineq atortilluni. Tassa Jens Frederik saavia qutsiallalaaginnartoq ingerlaannaq Anja Skov. Jens Frederik timaani tutsippaa taamaalilluni aamma suli ingerlaqqikkallartoq. Pernille Levinskillu aamma massagaluarlugu avataatungaa anisippaa. Tassa mixed doublemi Pernille Levinski tassamagut tunuatungaani inissisinnaagaanni sakkortorijunngilaq, kisianni massakkut takuarput ajugaasut. 21-9 anden sætimi Jens Frederik Nielsen Pernille Levinski nunatsinni pissartanngorput sunngorlutillu Anja Skov Mads Nyvold tamarmik B-67-iminngaanniit. Illoqarfinninngaanniit allaninngaanniit imatorsuaq akuleriillutik inersimasuninngaanniit maannakkut peqarpianngilaq. Naatsorsuutigisinnaassavarput siunissami takussalerumaartut. Inersimasut tassa amerlasoorujussuuvoq maani Nuummi sungiusartarami taakkua nukittuffigivaat aamma ilinniarfioriarmanni kisianni neriuppugut Sisimiunilu Qaqortumilu Ilulissanilu taakkua akuusalerumaartut siunissami. Ataatsimeersuaratta Aalajangiunneqarpoq kredsmesterskabit ingerlanneqartartut avannaani qeqqani Sermersuumi Kujataanilu ingerlattarnikuugaluit massakkut Qeqqarmiullu Sermersuarmiullu kattullugit taakkua kredsinngortissinnerat kingorna. Jens Frederik, pilluaritsi mixed doublemi pissartanngornissinni. Qujanaq. Una unamminissi sioqqullugu qanoq ilissi piareersarsimavisi Pernille Lewinskylu? Pernille ukioq naallugu mikseqattaarnikuugatta træneqattaarluta. Misigisimavagut ippassaq tassa piareersimalluta. Unammisassavaat aamma nalunngeriaratsigu. Qanoq unammissallugit isumaqatigiissimavisi? Tassa pisarnertut ingerlaniarluta. Ukioq naallugu miximi ajorsarnikuunnginnatta, unammisaqattaarnikuullugillu. Taava pisarnertut iliorniaannarluta. Ullumikkut suli marloriarlutit illit finalertussaavutit, unammersuarnerit maanga killinneranni qasujaassutsikkut qanoq inissisimavit? Tassa malunnarpoq, ukiormanna immaqa tassami ukioq kingullermik naleqqiullugu formilunnerulaarpugut. Kisianni tassami maannakkut misigivunga ajornanga piareersimallunga. Unammilluarna. Qujanarsuaq. Taavalu aamma maanna oqaloqatigilaassavara, Paamiormiut Nattoralimminngaanneersut aqutsisuat Isaias Petersen, tassa Nattoralimmiut ukiut kingulliit piareersarluareerlutik maannakkut peqataallualerput. Isaias, qanoq iliorassiuna taama peqataalluartigilersusi? Suu, tassa ima siulittaasunngoruma 2009-mi, taava tiimi pilersaarusiorluta aallartinnikuugatta ukiut tallimat pilersaarutit. Tassani ima meerartaqarpianngikkiarluta, katsianik 20-nik piniarnikuuvugut atertittagassanik, tassami timersiitartut akisunarmik. Taamaalilluni meeqqat amerlisarnissaat siunertaralugu. Nuanneqimmammik aamma suloqarneq. Taava aallartinnerminngaanniit qanoq maannamut ingerlanersoq oqaluttualaarsinnaavigit? Suu, tassa 12-imi niviarsiaqqat, ima Minannguaq Pilunnguarlu. Siullermik nukappiaqqat, 12-imi ima bronzennatsitsivugut ima dubbelimi. Taava siorna niviarsiaqqat guldinnapput. Taava nukappiaqqat miximi sølvinnallutilli, sorliu ima aamma. Tassa ima kisianni guldit marluk angerlaappagut, sølvit sisamat bronzerlu. Taava ukioq manna niviarsiaqqat AWG-rtitsernermini aamma guldit sisamat angerlaappaat, sølverlu ataaseq. Qanormi illoqarfissinni tapersersorneqarnersoq ippa? Tassa sponsoreqarlernikuuvugut, tapersersorneqartorujussuuvoq aamma malunnartumik. Aamma taamaalilluni meeqqat amerliartornerat, angusallu pissanngoriartornerat malugisinnaavarput. Taamaalilluni massakkut GM-imi massakkut finaleqattaarput. Trenngorniunnerit massakkut pissarsiariarnikuuaat marluk, bronze marluk. Taava guldi marluk aamma massakkut pissarsiareerpaat sølverlu. Taava aamma niviarsiaqqat massakkut finalilerput. Tassa medaljer qulakkeereerpagut Paamiut angerlaatissallu. Qanoq kajumissutsimut sunniuttarpa taamatut angusarissaarsimallusi angerlaraangassi? Ilaanarujussuaq nuannertaqaaq. Tassami aamma immitsinnut qimassaqatigiittuaannaratta nuannertaqaaq. Pilluaritsi angusissi. Qujanarujussuaq. Tassa taava unillatsialaarnitsinni tamaani, tassa aatsaannguaq Pernille Lewinsky mixed doublemi inersimasut akuleriarneranni pissartanngoqqammertoq aamma uani maannakkut arnat inersimasut singlerlutik pissartanngorniunnissaannut unammitinnatik pausillatsialaarnitsinni tassani uani oqaluttualaarsinnaavarput soorlu taamalu aamma Paamiuni pilersaarusiaq taamalu 12-imi aallartissimasoq maannamut aamma kusaaqisumik aammalu maligassiuisumik aallartinnera aamma taamalu qularnanngitsumik illoqarfinni allanut aamma tuniluunnissaa aamma neriuutigineqarsinnaavoq Michael. Tassa soorunami taakkua suliaat tigusiffigalugit klubbinut allanut atortussianngorlugit tiguniarlugit isumaqatigiinnikuuvugut Paamiormiullu ippassaaniikkunni sungiusaasut naapeqatigiinneranni taanna oqaluttuarnera toqqammavigalugu suna pitsaanersoq, suna aaqqitassaasinnaanерsoq tigoriarlugu klubbinut allanut taakkua nassiussuttussaavagut aamma Narsarmiut ippassaq oqaloqatiginerani taamani isumaqatigiippugut, ukua Paamiormiut suna iluatsissimaneraat klubbinut allanut atortussianngorlugu nassiussinnaagaanni klubbi aamma allaqqaffariaqqinnissaat neriunarsinnaagami. Taamaattumik Paamiormiut taamani iluatsissimanera klubbinut allanut aamma malinngussiusutut takutikkamikku sulilluaraanni suna anguneqarsinnaanersoq. Qanoq illoqarfinni allani soorlu takusinnaavarput aamma Nanortalik, Narsarlu aamma ingerlalluataalersimasut taamatut meeqqat akornanni. Tassa sungiusaasoqarniarnerlu sulerusussuseqarnerlu aallaavigalugu taakkua qaffariaqqinnikuupput. Narsami ukiorpaalunni massakkut badmintonnernikuupput qaffasittorujummullu inisseqqallutik massakkullu U17-ini finalerput mixed doublerlutik. Taakkualu Nanortalimmiullu Qaqortormiullu naapillattaartarput ukiut ingerlaneranni Anga Peter Narsaminngaanniit taanna siuttoralugu. Aamma Michael Abelsen Nanortalimminngaanniit suleqatigilluarnerata kingorna imminnut naapittaarlutik sungiusarlutillu unammisoqattaartarput. Taavalu aamma ukiut marluk matuma siorna kuitaakkorportitsinikuupput meeqqanut mikinerni U11-inngaanniit U17-ip tungaanut taakkua periarfissiniarlugit angalalaarnissaminut taakkualu takutippaat. Tassa aamma una allaassutigissagunarpaa soorlu Paamiormiut uani pissartanngorniunnermi malunnartorujussuarmik soorlu assigiiaarlutik soorlu B-67-ermiut Nuumminngaanneersut taavalu AJBF taamatut immikkuullarisinik aserorlutik unammisaqattaarput. Taamaallaat migaatigilaaginnarpugut illoqarfinninngaanniit allaninngaanneersut aamma immaqa annerusumik soorlu sponsoreqarlutik aamma tujuuluaralersornissaat. Tassa taanna malunnarsiartorpoq ukiuni kingullerni klubbeqatigiilluni assigiinnik atisaqarluni angalaneq pilerineqartarnera massakkut aamma Qaqortormiut assigiinnik atisaqartut takunikuuagut, Sisimiormiut aamma ukiuni kingullertigut taamannak ingerlalernikuupput. Kisianni siulersuisoqarnermut taakkua apeqqutaasorujuusaramik suminngaanniit aningaasanik aallersinnaaneq ujartorniarlugu ilaanni erloqinartartut nalunngilarput. Kisianni taakkua Paamiormiut ukiuni tulliuttuni qanoq ingerlaniarnerlutik allattoriarlugu taanna allakkiaq iluaqutigalugu sponsorimukartarnikuupput taakkualu sponsorit takusinnaagamikku siunnerfeqarlutik siulersuisarlutik ingerlasuut taamaattumik aningaasaleeqataarusullutik aalajangiinikuupput. Massakkoqqinnaaq Nuka Mark Nielsen, Cecilie Josefsenilu mixed doublemi ajugaapput, nunatsinni U17 mixed doublemi pissartanngorlutik. Tassa Nuka Mark Nielsen arsarnerit Narsaminngaanneersoq, taava Cecilie Josefsen tennisklubbimi sinnarlugu ukioq manna unammeqataavoq, Narsaminngaanneersuuvoq, maanna Qaqortumi najugaqartoq. Tassa Qaqortoq ilinniarfiugami inuusuttuaqqat Qaqortumi pisarput amerlasoorujussuaq, aamma U19-ini takuagut Qaqortumut atuariartorlutik tennisklubbimi peqataallutik unammisaqattaartut. Aamma ataatsimeersuaratta eqqaaneqarpoq taanna iluatsigisariaqaripput, Kujataani ilinneriartortartut badmintonertarnissaa attatiinnarniarlugu arlaatigut iliuuserisariaqarpugut. Taava maanna Søren Knudsen, vi står her under seniorernes mesterskaber, og du, som jeg har fået det at vide, så er det dig, der står for alle dommerne her til GM i badminton. Hvad er det, du går og laver? Jamen, det er sådan, at det grønlandske forbund har inviteret en dansk dommer op til at lære dommerne heroppe at blive bedre og uddanne de nye dommere, og så kigge og bedømme de gamle dommere, eller dem, der har været dommer et stykke tid. Og det har været utrolig dejligt, og det har været sjovt, og det har været spændende, og de er rigtig dygtige. Nu har jeg fået snakket lidt med de andre dommere og fået det indtryk af, at det går rigtig godt. Er det rigtigt? Ja, det er det. Jeg er meget overrasket, og jeg er meget positivt overrasket, fordi jeg synes, at niveauet er ret højt. I betragtning af, hvor få turneringer man spiller i Grønland, så er niveauet på de grønlandske dommere, det er rigtig flot. Så vidt jeg også forstår på de andre, så er der også mulighed for, at de grønlandske dommere også kan gå hen og blive internationale dommere. Jamen, det har jeg opfordret formand Michael Kleist til. Det er at få sendt nogle af de dommere ud og dømme nogle europæiske små turneringer for at blive erfaring. For det er sådan, at de europæiske turneringer, de dømmes alle sammen på engelsk. Og det er jo noget nyt. Det skal man jo prøve også. Men i princippet det at dømme en almindelig kamp på grønlandsk, eller på dansk, eller på engelsk, er jo i princippet det samme. Men jeg har bestemt opfordret Michael til at få nogle af dommerne sendt ud, for jeg synes, der er mange af dem, der har potentiale til det. Og jeg har blandt andet nævnt en turnering på Island, som kunne være en rigtig spændende turnering at tage til. Hvordan ser du muligheden for de grønlandske badmintondommere? Hvordan er kvaliteten og sådan oprigtigt? Jamen, jeg synes, jeg har så haft seks, syv, otte nye dommer, som jeg har arbejdet med her i løbet af ugen og prøvet på at gøre dem til rigtige dommer. Og mange af dem er med her i dag og gør det godt. De erfarne dommer, dem som har været til de mesterskaber, Arctic, med indlandsmesterskaber, Winter Games. Winter Games, de har selvfølgelig prøvet det før, og dem har jeg så kigget lidt ekstra i sømmene på, hvordan og hvorledes. Og det har noget at gøre med udstråling, hvordan man taler, annoncering, og det gør de rigtig godt. Helt på niveau med danske dommere, der er helt oppe at dømme første division. Så det er flot. Der skal være Island Games næste gang. Der er der måske også mulighed for, at vi kan sende nogle grønlandske dommer med. Jamen, det er der bestemt. Det er der bestemt, og det synes jeg bestemt, der skal. Jeg synes, det er vigtigt at få sagt de her pæne ord, fordi det er også med til, at der er nye dommer, der gerne vil være på, og det har også noget med at gøre, at der kommer unge mennesker ind. Vi har haft en del unge mennesker med her på kurset, som prøver at være dommer for første gang. Og de finder ud af, hvor sjovt det er, og hvor spændende det er. Så det er en positiv udvikling, jeg synes, der er i gang, som vi meget gerne vil arbejde videre med, også for Badminton Danmark. Hvor mange dommer er I i dag? Jamen, vi er cirka 16 dommere her i dag, som er aktive. Hvor mange bruger du her til finalerne? Jamen, jeg bruger alle 16, fordi de nye dommer, de skal også prøve at dømme en finale, hvor det kribler lidt mere i maven, man er lidt nervøs og sådan nogle ting, så de skal også prøve. Men de dømmer så U15-rækkerne, hvor det ikke går helt så stærkt som i seniorkampene her ved siden af. Hvor mange dommer er I egentlig til en badmintonkamp? Jamen, det afhænger lidt af, normalt så ved de store internationale turneringer, så er der altid en dommer, en servedommer, og så er der mellem 8 og 10 linjedommere. Og her ved de grønlandske mesterskaber, der har vi en dommer, og i nogle af kampene, specielt i dublerne, hvor det går lidt stærkt med serverne, har jeg valgt at sætte en servedommer på, og så har vi to linjedommere. Og det er rigtig godt. Hvordan, som badmintondommer, hvordan ser du muligheden med badminton i Grønland? Jamen, jeg er meget overrasket, og jeg har talt en del med Bjarne Nielsen, landstræneren, som jeg også kender fra Danmark, og jeg er meget positivt overrasket, og det er jeg igen, fordi at de grønlandske spillere ikke kommer ud og spiller ret mange turneringer. Det vil sige, det er selvtræning, og det er træning i klubberne, og det er ikke så få kampe, eller det er meget få kampe mod andre fra andre klubber. Der er faktisk kun grønlandsmesterskaberne, og dermed får de jo ikke mange kampe mod andre spillere. Det vil sige, de spiller meget med de samme spillere. Og på linje med det, så er der et højt niveau. Og specielt vil jeg sige, blandt U15-spillerne, det er jeg meget overrasket over. Tusind tak skal du have. Det var så lidt. Tassa dommerit ilitsersuisuat aqutsisuallu maani unammersuarnerit ingerlanneqarneranni. Kalaallit Nunatsinni dommeriusut maani unammersuarnerni suleqataasut nersualaarpai. Aamma suli arlallit ullumikkut finalertoqarnerani finalertuni dommeriutillugit misiliitittaqattaarpai. Taavalu aamma eqqartorpaat suli misilittagartussappata nunanut allanut dommeriartortarnissaannut Suloqartartut Kattuffianni siulittaasoq Michael Kleist kajumissaarsimallugu Michael saninni sianeri iluatsillugu taanna pillugu qanoq ilissi pilersaaruteqarpisi? Tassa aamma siornatigulli eqqartortarnikuugatsigu nunanut allanut angalatitsigaangatta dommerinik aamma ilaatittaqattariartartugut, taamaattumik nuannaarutigaarput taamannak kajumissaarneqaratta. Massakkut Arctic Winter Games toqaraangami qaaqquneqartarpugut, ilaanni marluk, ilaanni pingasut, ilaanni sisamat. Taakkualu Tuluttut dommeriusarput aamma taanna iluaqutigisarpaat maanga uteraangamik. Kisianni nunanut allanut unamminerni Søren Bang Knudsen eqqaavaa Islandimut unammisaqattaartoqartartoq tassunga ilaatitaqarsinnaagutta aamma kattuffitta iluani iluaqutigisinnaassallugu taannalu kattuffimmi siulersuisuni eqqartortarnikuuarput siornali arlaatigut taakkua siorsaaniarutta taamannak aallussisariaqartugut aamma dommerit tungaatigut unammisartuunngitsut kisimik angalatittarlugit kisianni aamma dommerit angalatittarnissaa eqqartortarnikuuarput taamaattumik ilumigissuarput ukiaruluunniit aappaaguluunniit immaqa februarimiugunarpoq taanna Islandimi unammineq ingerlanneqarniartoq tassani dommerinik ataatsimik marlunnilluunniit ilaatitaqarnissarput sulissutigisussaassuarput. Taavalu aappaagu Island Gamesertoqarnerani Jerseymi imaassinnaavoq aamma marlunnguanilluunniit tassunga ilaatitaqarsinnaassalluta uagut nalunnginnakku Island Gamesimi peqataasarnikuullunga dommerit ilai inuusukkunnaarnikuusut nalunngilakka taamaattumik aamma maanngaanniit ilaatitaqarsinnaagutta unamminermi tassami dommerit tungaatigut iluaqutaasinnaalluta pinngitsoorata. Søren Bang Knudsenip aamma eqqartorpaa taamatut nunanut allanut dommeriartorluni misiliisoqallattaalerpoq immaqa aamma dommeriurusussusermik kajuminneq aamma annertusitinneqarsinnaassasoq. Tassa ukiuni kingullerni qulini ukiut tamaasa pikkorissaatitsisarpugut massakkullu dommeriusutut ingerlasut klubbini assigiinngitsuni qanittumi kisikkakkit taakkua takutippaat massakkut 50 tungaanut dommerit atorsinnaallugit massakkut inisseqqasugut taamaattumik suli amerliartornissaat neriuutigaarput uani nunatsinni pissartanngorniunnermi aatsaannguaq oqarnittut dommerit unamminerit tamanit allarluinnartumik dommereqartitsineq aamma unammisunut pingaaruteqarami unamminerit ingerlassuarnissaanut taamaattumik amerlasoorpariunnik atorfissaqartitsisarpugut. Klubbini soorlu Ilulissani 20 sinnerlugu dommeriupput taakkualu klubbitsinni unammisitsigaangatta firma badmintonimiluunniit bymesterskabimiluunniit kredsmesterskabimiluunniit taakkua atorluartarpagut ilaalu massakkut aamma maanga nunatsinni pissartanngorniunnermi ilaapput dommeriullutik maani Nuummi taamaattumik klubbit allat aamma ilaatitaqallattaarput dommeriusunik.